Kencing nganten. Ah, pengantin baru. Apa tuh? Kok angan aja kemana? Kan non eso. Ah, apa? Nah, main pakai batu lemak dong. Anggap mak wae ayo. Ini, ini. Ini, Mbak Lus. Né bakal ngabo. Nyén nyén nak mau nak luh, sahabat nak luh. Pasti nyoba tuh. Emang nak tiangé, sahabatnya nak luh, jelek dibangun gitu. Ayo. Meleleh. Asal bodi PKB, Art Center ada drama gong yang ramé. Jumah apa ada sing ramé? Sekan. Arjo ada sako ni bebalik. Calonarang, wabah isi di atas itu. Apa bukan drama kok? Tuni kompor mau keplok ramé, ada. Tapi ni lanang tiang demen niki luar biasa. Besik kata-kata kan lanang ibu-ibu kan ngabo HP. Ampura niki tiang sedikit. Ampura tiang ni. Mara bangun berkedak matane kok abang-abang kan nak tiang alin. HP ni alin. HP ya 5 menit hilang, bungut tiang meseluk. Tiang 5 hari saya mulai-mulai sing betakon. Oh, bumi kejadian ini menjelang hari. Mara bangun. Hilang korban hijau, ternyata ya konden masuki wong TikTokan kono. Lah HP sampai rumah di jendela tuh. Masuki sing kan yo. Yang mara bangun, dah sakit, kemudian naik kopi. Loh, loh, naik kopi loh. Sama yang sini kopi, sorry ya. Iya, kayak gua. Banyakan yo, bahasa ayah saja. Yang di bawah layah bahasa nasi dia, Bu. Iya, kayak gua. Gedang bahasa. Kadang iya kan bisa metikok kan. Jangan lah masih aktif. Ya, santai ini sampai ke kita. Kalau sini nanti bang lagu terbaru itu, karena susah ya, tapi abang ke bahasa Bali banget ya. Anu deh, kalau kasih madokan bungut aja kamu. Halo? Gini ya. Lo putu kurenan beliné ané jegég sekali. Gaénang ja beli kopi sirah sakit sekali. Matiang malu HP-né pang bedikit ngelahang kuota. Papayung libas, payung jagat, payung makan, gatu sing makenta. Lo kapain jadi lo? Metiktokan, runguang pianaké, runguang kurengané. Kegunané ilang, iluh sing matakon, yén HP sing tepuk, iluh ja kerauhan. Ingetang gaén iluh, is bilang bangun semengan, nyakan-nyakan, basang seduk sajan, ada basang pianak, ada basang kurenan, da iluh ngenehang basangé padidian. Masaut cepok kan kurenan sing ngomong. Awak nyentang. Sing dia ngomong langsung ngomong ngopi di dia masing lo daripada yang mulia. Sakit, sakit, yo, ah, sakit, yo. Sakit, yo. Ah, mana ni? Sakit lo, sakit lo. Ah, sakit lo, yang mati. Sekan. Aduh, weh. Sekan, ya, Pak, pengekor, weh. Pengekor. Au, Bang, kalau saya nggak nyebut, au. Tadi Zero. Ngomong kosong. Oh, ini ngomong siapa? Speed Zero, ngomong kosong. Ini main gitu. Mulai Gianyar, nek amat nemu en Gianyar, eh? En, en. Menawa nek, eh. Sang-sang mau bahasa Inggris, eh. Bisa aja bahasa Inggris. Eh, no. Sekarang coba buktian, itu bahasa Inggris ya. Ya, lu. Bahasa Inggris repot. Nah, dua-dua tuh, Ci, sangsa tuh, mau, Ci. Oh, selamat datang, oh, kenapa saya Welcome. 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 Welcome to my party. Siapa tahu dia? Welcome to my party. Welcome to my paradise. Musik tak gede. Iya. Saya mau ganti dulu sih ganti. Musik di oren. Itu mah itu, nek terus bungut kan buat abet yang gendong, tau bungut kan buat abet ya. Jatuh angkat sendiri kan awal dia. Tapi kalau hati-hati dia. Dia kan bungut kan buat abet. Oh. Bisa nggak disebut? Enggak. Aja niang yang sing nawang. Di balik kekurangan semua orang pasti memiliki kelebihan. Benar. Cara jadi bibir si kene, semua orang masyarakat Bali nawang nyén madan Mang Eko. Setiap kekurangan pasti ada kelebihan. Aduh. Terus bibir situ. Iya. Kurang-kurang berjalan lebih. Sabar, Man. Sabar, Kak, dulu, Man. Ngejar, Man. Bungut, betul saya. Saya malu. Oke. Pulang ijam, itu mah ipal aja yang bilang nggak mau dengan itu yang apa bungut kan, buat ada dia. Ingat, ini mau yang jani, nah. Oke. Jelek, emang ipal aja ini nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh bungut, bukan itu. Wah. Saya ngomong gitu. Boleh, ini. Udah, udah, itu Pak Bungut saya. Ini. Awak tuh, jangan ketahuan, Kenci. Saya sebenarnya sih ada, saya kenal kamu. Terus saya anyong, nek orang yang ngomong, cuma ipal, ngomong, ipal, ya. Nak sejelek-jelek, Kang. Oh. Ini ngelahan. Nak sejelek-jelek, ya. Sing nyekang lah. Yang jangan mau jelek, nak lihat yang mau jelek, sing yang mau jelek. Ini artinya tuh. Kayaknya maksudnya. Iya. Artinya, ini kan bukan, bukannya kencing anten. Ah, pengantin baru, boleh. Apa tuh? Kok angan tadi kembali aku? Iya dong. Ya? Apa maksudnya? Hah? Enggak. Mau angin? Kabeh. Sing. Apa? Nek sing. Kunci, Bos. Nek tanah. Mau angin, mau angin. Oh, nganten, nganten. Oh. Apa yang gajinya? Lah, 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 lah. Apa dong? Buong, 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 buong. Oh, nganten, yang isi buong. Nganten teh sekali seumur hidup dapatkan wanita yang kau impikan, ajaklah dia mengarungi bahtera rumah tangga. Sekarang nganten ada anu, cek buong. Sing. Ayo jangan, En. Hah? Nih. Apa? Bohong, bohong, bohong. Akhirnya sepanjang Cina, dia di mana cuma kuklung, kuklung. Wih, oh, ya ampun. Engké maksud itu? Lalu, belum itu. Nah, nah. Apa? Buong, oh, oh, buong, buong. Buong, buong. Ah, buong, buong. Oh, oh, kalau, ya, ya, ini, ya, kalau bungut yang balik, nah, oh. Maksudnya, kayak? Ya, kalau asalnya bungut yang luar, ya. Maksudnya, kayak? Kalau aku bungut itu nggak bungut jelek. Ada bungut yang jelek, maksud? Iya. Bungut dia ajak nangkam di kecamatan katuh. Dia bungut yang ngemelin. Bungut kakak. Oh, Ajong lah bungut anak kan si Ajong. Sing, kenapa? Tapi ampun. Nih, apa, Cak? Bungut kakak. Oh, mani-mani puan, yang kalau numitis bungut lemo cuma ada bungut lanang. Itu berani mah bungut, Cak. You in the fuck. Sing ada orang kita. Masih ada orang nih. Coba saya, nih, bungut kakak, bungut kakak. Oh, langka. Oh. Juga letak istimewa bungut kita. Sih, bungut yang itu lah, bungut luar biasa, bungut istimewa. Maksudnya enggak? Saya kok bungut ya kan? Saya kan? Oh. Tak enjel wongan, bungutnya kecangkem jangan. Bungut kecangkem gaya sih. Nah, coba. Nyelungan kita dané, anu, anu, nah. Nah. Saksi. Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N alias esok, N. Nama buah huruf depan N. Oh. Nanas. Hah? Nanas. Nanas, nanas, nanas. Ah, sa, sa, sa. Sa, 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 sa. Sik. Ah, ayo. Sa, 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 sa. Nangko. Nangko. Nanas. Oh, nanas. Oh, oh. Ah, tuh, tuh. Wah, wah, wah. Oh, ah, wah, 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 wah. Nangko. Ada sih. Hah? Tuh, tuh. Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Nyu, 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 nyu. Nyu, oh, nyu, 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 nyu. Lain, nyu, nyu, lain. Aduh, duh, duh. Aduh, duh, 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 duh. Duh, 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 duh. Buah naga. Hah? Naga. Buah naga. A, a, na, a. A. Apa, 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 apa? Jambu. Ya, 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 ya. Aduh, mana, mana, mana? Mana, mana, mana? Ada sih. Mana? Nangko, Brak. Dah bejakan gitu ya. Kenapa? Kenapa ya, kenapa? Saya mesti berat kan bodoh. Bodoh kan kelas kok nih, Cak. Berarti mumutnya jelek, nah. Mumutnya jelek, nih. Coba sih tadi. Ya kan? Oh. Dan buang asok, ini kan. Nah, coba. Nomek, nyulen, nimun, kau, mo, mun, gulek. Nomek, nyulen, nimun, nyemado, nyemako. Mo, mo, nyilek. Ada becik. Nomek, nyulen, nimun, nyemado, nuwung, nyilik, nyungi. Makanya sih. Bungut kakek buat abet ya. Nah, kene. Ayo, nggak usah aja, kecil bungut kakek buat abet ya. Wajah boleh kriminal, yang penting hati tetap orisinil. Itu nggak? Nah, nah. Siapa sebenarnya masalah itu udah besok dekat dengki? Ayo, udah. Ayah pesan. Ah, iya. Saya nggak dikecoh. Oh, nggak bodoh nih, mesti bagus. Wih, mesti bagus, kok bolo-bolo, yang sebut muli, selalu kan jelema ngaman nasi, yang sedang. Masalahnya apa sebenarnya? Ibi. Ibi? Ya kan, orang yang nasi, ya, yo. Meli nasi? Au. Begitu? Kan pesut, kan? Oh? Lah, harus pokok, eh. Lah, harus pokok, eh. Lo, kan, yo? Telepon. Lo, yo. Halo. Nah, nah, nah. Halo, halo, nah. Nah, nah. Ini si motor sebenarnya. Ini dua. Kita telepon. Ada kan mau? Oh. Barang kan pis. Barang si pis. Dah sekali. Awan melengis. Ini ngeleng sih. Dah sekali kan manuk dah. Bulan indalannya kan mau kebosan, mau hujan. Kok engkel kebos mesti hujan? Udah malam nih. Udah mau kebos mau dengel. Yang mau belosan malah mau hujan. Oh, oh, iya. Otak tidak mau sing sinkron. Bulan indalannya kan anak mau kawan dia. Iya. Mau kebos saja. Oh, iya, dong. Tak tahu kono kok mesti bagus. Sing aja mau pulau-pulau. Tak sepet uni. Sambanget yang terus masuk kali. Sambanget yang lupa. Man? Menurut anak layang besok tuh. Sing barang di nasi. Oh. Gitu. Sing bang apa kan ndak yo? Punya di dulu apa kan? Dan aku yang dari nak bagus aja jak alasan. Habis semua apa-apa. Tapi apa orang kita seperti tak yang masalahnya orang sing kita mengapa? Saya tadi ngomong gitu-gitu, apa nak marah muncul? Jadi apa marah? Sing ini carane, aku cara nak, aku cara pemimpin, eh. Iya. Nah, yang mbok ya sakal nak nama. Oh, ya, mau nak masyarakat. Nah, yang sing ya kok alih nama. Sing ya mau masyarakat bukan itu, masyarakat sing boleh ndak ya. Maksudnya kita sebenarnya ngomong gitu loh. Oh, kalau mesti bagus, mbok. Iya. Kamu kan, kalau yang basah. Oh, potongan banget, pecah gendut. Nang mangan gas mangan anu beli rokok. Nang mangan gas mangan anu beli nasi. Iban lo, oh. Bukan ya, ada ini dia dedam kan, tolong. Ante tu, ante tu. Sing mau kere mati, orang ante-ante. Nasi bangkai si mama. jalan. Nek ngomong-ngomong, sing sewai baik, deh, deh. Tiga pepindah, deh. Pantas kok bungut celungkak, pepindah celungkak. Nang, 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 itu, nang, itu. Tiga pilihan bungut. Apa, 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 apa? Boleh tendang, eh. Ayo, Ajan gua searching lah lo itu. Ini emang sih nggak mah jelek-jelek sih. Oh. Apa masalah sih? Itu. Apa masalah sih? Jauh. Nah, nah, ada jelek-jelek nggak? Tuh nih. Si, no, ada jelek-jelek nggak? Tuh, malah dia. Yo. Yo, ada jelek-jelek. Allah, jangan ngomong sih, kau orang sih. Jelek, jelek, kau. Jelek. Kalau kau dia jelek-jelek, aku coba tuh. Saya nggak tahu. Dia, tak apa, nak. Tak tahu, kau enak, dia ngajak, jangan. Ya. Kalau kau dia jelek-jelek, aku coba tuh. Saya nggak tahu. Apa itu? Ini pakai kulit. Bolone to. Yen kanti teko bolone kecek-cekek sih. Oh, kan sih, Bang. Oh, berarti sih. Tunggu si lanang. Kadén teko pindah si lanang. Apa masalah sebenarnya? Apa cukup di mana ya? Kita tahu nih, sih, sih. Kacang, kacang. Ini yang kacang, sih. Oh, ayo tuh. Ini lebih secukup si kakak. Si mengfitnah, ya, mengfitnah lebih baik, ya, lebih baik. Lebih baik pembunuhan. Ye, pasal ya, pasal iman Allah. Pak Yén, Yé. Nah, kalau dia merasakan jelek-jelek anak sebenarnya. Saya tahu. Nah, nah, Yén, saya, Yé, Yé, jelek anak sebenarnya. Yo, yo, yo. Yo, yo. Ribut, ribut. Apa kena sih? Nak liu kolor sih. Agak saya bunga-bunga kalau sih. Ayo, deh, lo. Tak banget kan jelek, tahu kan jelek-jelek kan, yo. Aja makan ngomong. Jangan ngomong, yo. Ini jelek-jelek sih. Ini jelek-jelek sih. Kok ada, yo, bodoh, yo, kan. Tak banget kan jelek, jangan makin jelek. Tak banget ngomong. Ini cuma ngomong. Yén mula bobo jelek kok kita benahan. Oh, apa sih? Gimana? Ayo. Dewa beli pasal kantong keto. Oh, dia tadi mula adi beli. Fitnah siapa? Ada masa tu, ada kita tu nak yang kia membarang seorang balik, nak yang kia boleh aja buat dia ni boleh cara. Berarti baik kecil sih. Kontrol, kemudian kontrol, kemudian kontrol sentuh, gitu, apa? Salah, ini sih jago, kagak, gitu. Sabar tuh. Umur tuh sabar. Ini kan aku yang ngalah stroke. Oh, stroke pakai ini, barang ini. Ampura, guna duka. Bukan angin yang bersano. Kemudian sepatutnya sih dari paraan. Dari kenapa? Boleh gelasnya sih biar di dia. Nah, tak kan kenapa sih, kan? Kagak biar kan. Nasi bakal sih mana? Oh. Ternyata luar biasa mula ngomong segini. Mesti pikir apa? Jam kira-kira. Belum, belum. Jadi, kayaknya sudah lanjut ke bawah. Ya, nggak ada sembarangan, bakal apa? Halo, ini. Oh, di sebelah ada jelek-jelek sih. Kan kita ikut. Pangipun, di pangipun. Kembali ke kau, ya. Kemudian saudara maju ke depan. Cukup. Napi sepatutnya dia, napi. Yang sekah maju, Man. Yang sekah maju, Man. Sing, sing, beki, beki. Oh. Maju, maju, maju. Hah? Maju. Ini. Apa masalahnya ini? Jujur aja sama ini. Kau bilang yang ada sama Arjun. Sing, sing, kau. Aduh, ya, aduh, ini. Oh, puji, puji. Puji? Oh. Nah, iya, Mas, Mas. Ini ada puji, puji. Sing, gitu. Keke jalan depan. Dan Maksa ci duweg né gelah demen. Nggih. Ci mesti kéto dulu buka. Oké, mut lebih. Kéto dulu, mut. Mut, mut, mut. Jadi, yén mula duweg ci ngajak manupah. Latihan, latihan, latihan. Enggak mau kebanyakan. Bayang, bayang, mungkin mau bayangan. Alah, ya, wis. Oh, jinah kau. Yén duweg kajun gelah. Nggih. Mantis. Oh. Dari, dari. Duweg kajun, mantis. Belum ya, belum ya. Belum ya, Pak. Kau. Aduh. Wah, siapa aja pakai suara. Ini boleh masuk, cicil ngantar sih. Tapi, ya, kita masih terima. Ah. Biar ngelit. Mang Eko. Oh, ganti, ganti. Sing, mulut Eko. Ya, ganti, ganti. Mulut Eko, ganti. Kita ganti. Mang Eko. Mang Eko. Oh. Tapi, ah, kita masih si Mang E. Oh. Ah, E, E. Oh. Oh, Eko. Bentar, kan, kan. Sampah sih. Tapi, ya. Kita mau nih pemelaku bibir di jalan kalian saya, saya. Ring jagat Bali, pakai nyetok. Oh, di Bali? Nggih. Sambil lah. Woi. Waluya dadi artis terkenal. Artis Litut Widi Widiano. Ya. Widi Widiano. Oh, ini, Bang. Oh, nyanyi Bali. Kak Uning, Kak Uning, oh, oh. Nah, ini ya, Kak Uning, ya. Oh, ini kan Kak Uning, lah. Sing dadi somong-somong, mara dadi anak sugih, kulane sing dadi silih. Uning, uning. Tahu ini piano. Ini piano. Kuat sih. Nggih. Ambil. Aduh. Sedane ulun. Bisa ora keto. Kalau kena cicil kredit pang cara belanja. Oh. Dua belanja aja man pipis. Sing engken. Nyén larang titiang nak ring swarga. Oh, oh. Swarga. Swarga. Swarga loka. Nah, nah, nah. Swarga. Yén ten swarga loka, kadi apa wonten? Yén larang pamit. Tangan, tangan. Caranya di swarga. Yén larang titiang nak ring swarga loka. Caranya. Tandinga sakadi Sang Hyang Indra. Wih. Betara Indra. Oh, jangan Betara Indra. Betara Indra. Widi Widiano. Di Bali. Bali. Di swarga. Oh. Betara Indra. Oh. Nah, melu, Man. Jangan maksa, Man. Oh. Betara Indra. Oh. Di swarga. Oh. Ci ke swarga. Ci nepuk Betara Indra. Yén mula tuh ci nepuk Betara Indra, ci harus mati malu. Yén mula ci mati sing karuan, ci malu. Apa dan swarga? Yén kéné kurban ci. Pidan ci nepuk Betara Indra, Man. Menyebut aro, aro tepuk ini. Oh, berarti ci belum, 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 belum. Bobok, gengsi. Kita mau ini dia, no? Ya, biasa, kalau tuli, dia selfie ini, kalau boleh joget. Ya, dia mau, kita mau jalan, bro. Nah, ini, boy. Nak menyambung, nak menyambung. Nah, udah, kita punya Betara. Nak kan salah, nak menyambung, nak ajak intro. Intro menyambung, nak ajak intro. Intro, intro, patuh, no, lihat, iya. Oh, kayak ada Betara, saya yang menyambung, ajak intro, yang mana menyambung? Tahu? Intro, misalkan, jadi yang mahal. Oh, menyambung ya, ya. Sing leh, kau. Leh. 1-0. Tangan. Yén namanya kan coba lagu mirip di jeng yang sain, sain. Di Bali sampun. Yang di Bali, jangan selapa sih. Di ibu kota Jakarta. Waluyo kadi Raffi Ahmad. Oh, nih, bukan ngepres yang bener itu. Raffi. Paling sugih kau. Oh, Sultan Bandara, oh. Sultan Andara. Oh, Sultan Andara. Iya. Sugih. Sugih. Apa jadi lah? Aduh. Sabli. 2-0, Mang. Iya, ada harapan. Tenang. Ya, tuh. Ada yang cipis. Udah, tuh. Né ada bungkung. Ya. Yén bungkung né bakat ci nonton kumitis ci pensiun sing kapan ci bapak. Bungkung. Bung, bung. Nah, yang saya tahu dulu. Berarti orang Soeharto. Jadi itu. Oleh tengah segara tuh. Apa? Apa? Ya, ya, ya. Apa orang? Apa orang aja? Tengah segara. Oh, tengah segara. Oh. Oh, nah, iya, iya. Ternyata. Oleh tengah segara. Yén tengah segara, kan dia apa, Tuan? Hah? Sing perkara. Nah, ané aman, tapi ané nyelem. Apa? Nyelem? Oh. Nah, liu itu aman itu, nyelem itu. Yén kapang sing ada jukung bener. Oké, nyelem. Ané nyelem, nyelem. Ané bener, nah, tapi ané sambrak. Ya, sing. Sambrak. Pilih, pilih sini tuh. Abang kain benyah, Bang. Dia benyah, dia benyah. Ané benyah? Oh. Ané benyah. Ini apa ané benyah keras? Benyah kuat dia. Benyah keras. Benyah keras. Oh, apa namanya? Ayo. Apa sih, Bang? Bang, Bang, eh, Bang. Lah, sing apa? Sing apa? Menang, kamu. Yang menang aja. Eh? Iya. Yang aja. Tidak, jangan dong buka. Eh, kamu lagi kuat, kalau asik jangan. Tidak. Tak kena betul ya. Mang, Mang, EN. Mang, Mang, EN, EN. Sakti, bungut aja deh. Yang pulau asik, bungut aja di pulau. Jangan lihat, kita ketemu kita di Bali, jangan Bali ya. Ini nyak cuma bungut jalan, eh. Ayo, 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 ayo. Sorry, sorry, sorry. Oke, oke, oke. Mang, Mang. Eh, eh. Ini ngomong eh, eh, ya, ngomong eh, eh. Ini ngomong eh, eh. Mang, Mang. Eh, eh. Kan duit terus, Mang. Nah, nah, tuh. Ah, bangun jako, bangun laju, bangun apa? Bangun apa ya? Yang banyu, aja. Banyu. Banyu, Bos. Eh, tapi ampun. Banyu, banyu, banyu. Eh, banyu, jangan ada kebaya. Bener sih, Cilepes. Oh. Cek, cek. Oh, yang cewek. Yang dulu sih dari gemuk lena. Oh. Ngidang sih, mungkin ada sih. Oh. Ngidang sih, ada sih, Cilepes. Dulu. Udah Cilepes aja. Ah, apa ya, orang halus, no? Lo, apa, eh? Ya. Wah, Cilepes. Ini Cilepes, ya. Ya, weh. Yang si lunasan utang ada yang siap beci. Potong aja. Ada mani-mani, ingat apa sih, ingat, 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 ingat. Nak menyambung, mau jabang, ada Bang Merdi, mau? Ya. Ada tuh, ingat, tuh. Mang. Belum lunas, Mang. Ada. Belum lunas, Mang. Sing kedua, Bang, orang. Belum lunas, Mang. Apa tuh? Mana baca? Aja, Mang. Cuma dia udah utang, dia aja ada sini. Eh, Mang. Pejalan, pejalan, eh. Nah, nah. Ingat udah sebuah, Mang. Ya. Ada sih nyelepes yang lama. Semengan das lemah gedé. Tok, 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 tok. Tuh. Nyelepes. Lu ingat? Bantuan, Mang. Semangat. Ikan, eh? Nah, Yang tong siap. Siapa tuh, Adi? Bungut kamu. Ini bisa kamu. Kan kena minut dong. Oh, iya. Jok, jok, jok. Aduh, nyak alat minut. Oh, udah siap. Oh, kamu alu. Jok, jok, jok. Ya, bukan. Aduh, aduh, aduh. Dia nggak lagi ada betul. Kita, oh, siap. Hah? Pertanyaan nomor 11, Pak. Iya, iya. Menang. Kalah. Oh, kalah. Yén ngadén ci lunas, ci utang, ci jani apa ci 6 bulan, apa ci bisa gaji? Ah, ingat nyawa utang bayar. Bayar. Ah, orang kan betul kok. Iya. Sekitar dia. Iya. Yang dia sumbangan itu terus yang ajak dia, ajak ke lalu. Belum ketolong. Kumandangi. Hai, jelaskan. Kaki ini harus punya, sudah dikasih. Utang lunasin. Ci mesti kéto. Beli dua, yo. Wah, wah, wah. Aduh, beli bocor, bocor. Pantasnya si main kurang. Yang yok ya, bawel, saking lemo. Banyak kurang itu. Pas ayo, nak awak mau umur tua. Ya, wah, wah aja. Aku nak mau umur wayah. Nak apa musim dulu. Ya. Nih, umur yang apa, umur yang apa. Wis, wis, awak, ya. Sino nak gitu. Aduh, niku, aduh, niku, nih. Semua yang tercipta di dunia memiliki pasangannya sendiri. Benten lanang, benten wadon, masa atuh. Sing. Apa sokan, apa lemah, masa sing. Yang mengaten, yang sampai mengaten, aku masa sing. Kena cara sebelum aku nganten, masa nemu. Beli senang. Nah, kena aneh, aku balik, aku arah, eh. Oh, aku jebak, jadi jebak, jadi jebak, jebak, terus, ya. Nangis, aku makin. Ayo, ayo, Mak. Oh. Adi benar mau jadi dalam saja gelap. Munyi, munyi dia tuh nak mula-mula, kayak munyi sadar, Mak, nak. Apa itu? Ada yang rumah sakit, apa ada? Ya, bukan cuma yang kamu nak lihat, yang orang lihat. Bisa penuh jodoh, ada pada biasa. Ambil kantong, jangan misi orang. Ayo, Bang. Pasti pati rabies. Ayo, Bang. Desa. Awang, mau bercanda malu. Gelana sebab baju doang, lemene. Tugas puan. Aji pula budal. Patuh cara bungut dia, wae. Tapi, oh, dia dengan deh. Gelis, anak udah bungut di gelis-gelisan. Iya, deh, jangan deh. Ye. Woi. Kowe, ye. Bawe, bawe. Aku rambut. Itu. Kalau lain terus ia mulut kacang. Ah. Dari segi tubuh mulut sepek, sepek. Six pack. Oh, ya. Yén aku berarah nak lu, aku kan memilih. Kalau tiang, tiang kan malah nak lu, nak sing memilih. Maksudnya kayak nak iya, kan supir, nak yang pakai nggak ya, halo. Kau memilih saja, ya, itu. Hah? Memilih saja. Ini dong, bagian kepecah. Ini gajah itu pasti wénten. Gajah tiga-tiga itu rayu sih. Siap, ada oyu. Dia gajah tiga, yuk, peristiwa. Itu ada rayu sih. Ada Cinawa. Oke. Sedina dina. Ada raja ceki lambat kok ceki. Matajan raja cicak. Kali keramang aluh. Sing wani ngerayu tiang ya, Din. Begitu. Ini jangan. Hidup ini tidak ada apa masalah dan perjuangan ini tidak ada apa rasa lelah. Aku sepetah di betul lawannya. Tertekan banyak. Sila, yang kalian boleh apa? Segera. Jalan satu-satunya, lengis colek. Menang. Oh. Menang. Oh, wah, umur jadi lengis kena. Ah, lengis colek lagi kuno-kuno. Dia bakat, ada di mana colek. Ubar aku. Wah, menang. Nah, dari sini aku mau ke sini lengis tau. Wah. Nih. Apa ye? Dija lengis. Udah bingung. Udah bingung. Eh, lah, sih, Mas. Sing lagi. Jangan, jangan banyak, eh. Sing, aku. Ayo, kena. Colek, colek, kan, jadi. Mémék jalan. Oh, sing ada yang nangis sekarang, sing. Oh. Ini, oh, di. Iya, di. Iya, nih. Dua kali itu ibu, eh. Nah, beli, beli, udah aja udah beli. Bas tonge. Ibadah mikir. Entah apa ya, wali. Setan hilang mesin. Nih, ini awal ya. Iya. Nenek kalau bisa melihat. Wah, sakti nenek sih bisa melihat. Iya. Nenek. Nenek. Cing. Nenek. Nenek yang dia, woi. Nenek yang bisa melihat. Kuning semangnya bangun. Nyakan, nasi putih berubah jadi nasi kuning. Aku bayu, aku bayu. Sekarang tinggal lagi selesai. Ayo. Aku nak lulus nenek dia nak boleh-boleh turunkan kelas. Kelas 1, kelas 2, kelas 3. Kelas 3, dia nak boleh wayang. Sekarang, wayang nak kengken to. Nggih. Sekali jelek langsung ngidam nak lu. Asal ngidam kepetengan, teringat-ingat wajah. Sekali jelek langsung ngidam nak lu. Ada mau beli, udah jangan ada. Oh. Nah, udah. Bener sama nama lu. Ah. Ayo deh. Hei, enggak, Le. Lah, udah sih, kami. Wah. Ini sama dong. Ini sama makan. Ini pedagang nasi kau. Sekarang, nih. Coba aja lulus, lulus sama makan, boy. Boleh. Jelas cuma tadi, tadi. Lo nak apa, ada, ada, yang kau. Nak apa, Le? Iki, sampun, mesti bingung-bingung, tidak ngerah. Jane Aji nasi. Ah, benar. Ani, ani, ani. Aji, oh, benar, ani, ani. Gusti Aji nasi. Oh. Aji, sing urahe, Aji beli sebuah sira kan muni. Aji Gusti Aji, oh, ikan ring sahananing Arya Anasti Maranjana. Wah. Menang Aji. Panggelis kelahane. Loh, loh, siapa ini? Bravo, bravo. Yang sing nawang aja jelas. Sira Truni. Kasuk kasubung menjaga. Oh. Nih, cek nih. Ya Allah, saja dah maju-maju mana. Yén kéné tekan jenengé mai, enya renyur kangin makauh satuan jenengé. Dinané jeneng kal ada idih kéné kuda lagi. Atur, atur, atur. Orang langsung, langsung salah pilih. Yén sing pelih penadi. Penganggo babo, babo. Bang, karyanya lagi. Ah, gitu. Yén kéto dompété mirip. Kadang kan dompét. Wetan kari, kari jinah nih. Wacan dia kari lecek. Itu, itu. Itu. Nah, nah, amat ya, lenyap, lenyap, lenyap. Oh, lenyap, lenyap, amat ya, lenyap. Ini lenyap. Ini lenyap. Ini lenyap, lenyap, lenyap. Cicak ya kan ada pate. Ampun. Lenyap, lenyap. Lenyap, lenyap, apa lenyap? Nah, apa kali dia sendiri? Nanti kalian raos kan kira Haji. Haji. Kan geger. Itu ngaji raos dengan kuat ngaji. Menurut apa tuh, Nak? Ini Haji lagi nanya kayak utang ke pianak. pianak, apa yang utang pianak? Apa utang apa ada? Utang rerama terakhir ajak pianak. Oh. Adi ngidih kéné cening pang sida énggal-énggal ngalih somah kéto. Kénten sampun sih. Nah. Wénten masalah kalih siki niki. Nah, jadi kéné nah. Yén saja mula ada niat cening kal ngalih somah. Amat liang bayun aji. Uli kugang tiban, uli selikur tiban, Bali ngantos-antos ngajak-ajak mula kéné pang sida aji. Wah, énggal mantu. Bang, lah undangan. Niku pun masalah niki. Bos sing lakunan yén kal ajak ngantén. Nah, bos ada mangkin nanti dia teman ngerasa aja aji. Pantang tiang rayu. Pantang panitia sangkal yang kagé-kagé yang tadi jangan. Dia tunas yang mana siki. Apa ide tadi? Naik. Lengis. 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 Kebek polisi perantakan jebak boy. Becik. Oh, lengis. Lengis toleh aji. Lengis guna-guna. Acolehan. Angkir yang merabiah benyang aji kudu cucu. Dia penting. Ini aji kudu cucu. Nih. Nih. Oh, apa madan lengis toleh? Kadi rasa gunung rasa kagét cening, yén suba cening ngisinin kena aji deh. Kalaksanan aji. Oh, nah itu saya ngerang. Aku dah aji ngelah pianak segawan cening doken. Aku dah ngalih somah. Dia lebih angken roras. Sida pan aji ngalih deh. Oh, ras. Besik ke lama nampak. Kan suki mata ji. Ah, besik ke? Mau roras. Oh. Nah. Beda lagi sih. Cai ngasih jani nah. Nih, tuh. Nih. Apa buin ngetohan panak ka besik? Dija bin gelah ngetoh. Nah, nih. Jani kéné, mapan né lengis utama, lengis pangasih-asih, lengis guna-guna, sing dadi wéra, aji kal ngedun mungkin nekoda cening. Melang incepan keneh ceningé. Tunas ke raja duata duatin ceningé. Ring leluhur ceningé, men ari anang minyak adi malu to. Pang sida ngicén panugrahan di muka ceningé. Gak amban ceningé. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Oh, nggih. Niki, cek, cek, ya. Pasti pecah ini. Terus, terus. Kai pinaka parekan sayang di cerik. Nggih. Empu ya kanti kelih buka jani. Nggih. Kai nyaksiang jani. Nggih. Kéné olas tresnan bener kéné uga dan cening. Nggih. Baring. Nyantel. Nyantel. Tidak mau, tidak mau pergi lagi. Paksakan kemana? Hei, nén malu. Cai parekan langgiana cai. Imratan nén lah panak né. Aku bilang, oh, eh. Beb, bener lah panak kena bener udiang, udiang cai repot. Iya, iya. Siapa buat siapa? Ah, tak ya aku marah ini. Tak ya aku ini. Bener ide ke muka dan cai janina. Oke. Takon iya. Eh? Takon iya ngerasang iya sakit tapi sing keterangan dulu. Eh, tuh, jadi Aji mau bawa ke terus. Yang lunas lukis. Kayu Bang Aji. Sakit. Terus kengkang sama malih. Terus ayo, aduh. Yang pang kena meneng ngerasa. Ah, ya, kengkang. Yang aku apa kue minyak, itu yang kengkang mangga. Saya perlu emplung aja kayu, kayak buluk, malah emplung, eh. Pas nyandang, ya, nanti kan, kaki sakit, mangga, kaki lain. Olahraga, kan, tidur yang bener. Bener nutur ia pang nawang. Yén bisa ia ngrasang sakit, to maka cihna ia nawang pangrasa. Nawang pangunudika, nawang panes pis, nawang nyem nglawan pakeh pang ci nawang. Ageng pangidiané gedé san. Ngalih somah aukud cai. Ngangot lengis guna-guna. Cai lekad ka mercapada pang tawang tidak. Ida Sang Hyang Parang Manumadi. Suba mapisa taksu kén ukud cai. Gunan awak, to anggon gunan awak ci jani. Kal jaga cai somah ci. Ajak ci napak penetis ci pang ci nawang. Hai, gedén ambek ini. Lengis guna-guna kabéh. Apa dia raos? Cutet tiang nang ngidang lengis ya, ini. Pantes itu ajuné cucu. Nah, dan yang bangkrut, itu, itu. Nah, yang ini, kalau namanya jalan yang asik, ngomong-ngomong. Dia mula aja ngelarang dharma. Dharma wangsa tadi kayak mula-mula. Nah. Dia mula aja ngelarang dharma, kui dharma jangan panak. Nah. Ampun, jangan panak. Nah. Ndak pakai yang mau kayak Oh, gitu, nah, sini. Yén kéto ulung raos ciné murah. Kena ben bapa. Oh, ci ngagatang sayang bapa, tresnan bapa mapianak ci bukan cai kéto. Lah, gedé nah. Bébékan kopéng ci jani pang ci nawang, kéngkén pangrasan dengan kéngkén cai. Uli mubarak ci lekad. Cerik. Kaliné ci ngreramahan ci Luh. Bapa dadi reraman Luh, bapa dadi rama muani. Menting-menting kuda cai pang sida cai kelih buka jani. Pang bisa makena, pang batas tawang ing banyak-banyak. Banyak tawang batas pepindah ci kagak. Jaja kewilian bapa bani. Tegané tega, ninggi condék ya gitu. Ija cuman uruk-uruk aja deh. Jelas apa gini? Uliannya, ija cuman udah gini-gini. Ini ulama kuasa banget. Ngomong, kok kali tahu ngomong. Oh, nah, iya, aku nih, saya kemarin saya pernah kena jenik. Yén kéné mula saya ngaji kén tiang, gumi keberebah gumi banyak ngaji. Tiang keberebahan kan tiang banyak ngaji. Ini ya, mapan gedésan nungtang ci kén kuda bapa. Tetiasan ci koné matebus kén bapa. Bapa koné pragat biasa kén kanak. Jani kepéni kepineh céné. Yén bedaya bapa kén kéni di penantian ci di suba gedé. Nu barak kita belong melima bapa nanti. Enggak. Di nu barak ya kekal pragat, pang pragat. Itu, itu, nah, yang tidak pemenang pasti aku. Tapi ini, nah, yang pasti itu. Tidak menang rawat orang ini. Ini apa, kan? Saya malah lu. Wéh, awas semua. Ayo, itu. Di suba gedén ci jani. Di suba angkihan ci parus. Di belengan ci kelih. Gedé. Dot ci jagé ngemprang bapa nagih ngantem bapa kéto. Amoni yasan ci kén kuda bapa. Ada uluk-uluk kang parakan ci mara. Paling ngelang gedé. Yén kéné mula tingkah ci kén kuda bapa, apa sanget genah ang bapa. Diolas gedé ci mulai berapa. Sampun lagi orang yang gedé, yang kan gedé. Yang, yang gedé, Pak. Gedé, gedé. Gimana tuh? Oh, saya, ya, yang gedé nih. Kéngkén, Ci. Kéngkén. Kenapa yang ini? Wah, aduh, titiang, titiang mau pamit. Gusti Aji sira sané ngiring, titi. Oh, dadi ada kena cini. Nengo-nengo kena ci, yén Gusti Lingsir ngiring, Gusti Ngurah, né kangen né kena. Yén Gusti Ngurah ngiring, Gusti Lingsir né kangen né kena. Nengo-nengo kéto kena cini. Ya. Disubané ada paripolah cika kéto, kéto kodan bapa. Mara bapa makudang inget di genah kamu. Apin kudiang, apin kéngkénan, I Lurah to panak bapa. Sing ada sing nak orang, cai ngelah panak, sinah bapa né ngelah panak ayo. Dadi kéné lah. Mumpung ada batin ciné, kén gustin ciné. Kén bapa masih ngelah batin ciné. Tutup kebenaran batin ciné. Iring jani gustin ciné. Mapan pajalané murang-murang apa, nyén nawang di tengah pajalan sengkala ya. Né paling jelék pan bener orang, kanti yang masih mati di pajalan. Diolas bapa ngidih cai. Banggén ia apa mulih nah. Apa banggén ia mulih? Kal banggén ia di, ya diastun ia suba dadi banggé, kal to pupa kira bapa, kal pragat biasa kéto bapa pianak kéné. Dadi cai ngalani. Né mula suba karman bapa ngelah panak buka kéné. Karman bapa ngelah panak buka kéné. Kal trima bapa. Kal yasang bapa ke jalan. Nang jalan, jalan, jalan. Sampai itu. Hah? Sampai. Nak yang aku tua. Menu ya, ya. Anjing ya tua. Eh, mulai, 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 mulai. Mulai, mulai. Apa lagi anjing yang berpakaian, yang berpakaian. Mulai, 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 mulai. Yang mulai, mulai. Yang mula kita setia menimpal contoh yang terbaik dalam pakaian. Pakaian tu ingat turun ke masyarakat sampai nyak, mak meninggal di Meken. Maksud kéngkén, jangan kirim dana misi bagus. Rumah saja, ai, bungutnya, ai, lemuh, pemuni. Luung cang mamarek ini, saja cang mamarek ini. Kalau misi bagus, aku mau tidak. Eh, ci sing mapikir kén sing-sing. Lalu kecil cang. Eh, sampai dulu. Ci mau bela aja, aja, kenapa aja, kenapa? Oh, kéto. Tiang jadi ngiring sama makan misi bagus, tapi dia juga pakai ngiring. Saya kira saya tu. Jangan. Eh, oh. Woi. Sudah minum ke kau? Eh, kawan-kawan. Eh, mantan bendésa itu punyanya. Eh, mantan bendésa. Bukan artos. Dari dosen, profesor. Wah, mantan bendésa. Artos. Nah, main pakai badung remak dong. Anggap mak wae ayo. Ujung-ujungnya masa anak dibantai. Eh, anjung, anjung ya, anjung ya. Anjung ya. Yang mana tuh kayak hostel ini ya? Rokok ya. Ujung, eh, rokok, eh. Iya. Nak mau cucuk. Hei, pikir tak sih kau ya, nak ngandung anjut awak cik aja. Ada bawa, bawa mak biasa. Wah, apa kakek si bawa, saya cari cik bunga, cik bawa. Oh, yén sing té cai kebakat marang tali kerajaan. Dunia pada jelema bikin hasil kajakan. Mulai éngkon, ah. Apa kamu tuh? Semeng anaké buka cai, kelincak-kelincak bini. Di karang kepatihan aku menjaga cai. Ya, ini, ya, sudah bagus. Gustin cai. Nggih. Nak ngudiang apa? Tapi kadang tuh banyak masalah di kali dua, ya, kecuat. Jadi, yang keluar. Itu. Gusti Ngurah, nggih. Gustin cai ada masalah. Nggih. Ajak nih. Ajak aja nih. Nggih. Mau kadang ada ini, paling yang ada. Ada Ngurah ya? Sing. Ada. Wow, nak ngerokok, ini. Dadi mantap aja, yo. Kita aja yang mantap aja. Adi, bau, masih tahu. Yang makejang sing ada belah angkuh. Nyaluh, nyaluh, nyaluh. Tawang cing madan kursi pasal. Oh. Tawang, kéngkén bener-bener bakti kéné rama, kéngkén bener bakti kéné tua. Nah. Woi. Sini. Sini lah, main bola. Yo, ketuaan awak. Awak dadi jelema cepok, ngajak, bener, isin galak, isin kena, lalu pang sida bener praktek. Pang cara tembak PKB dadi, kéngkén cara cai meningkatkan sumber daya manusia unggul. Sing tidak ada pelakuan, jadi. Ampun, Bo. Ampun, tiang banget, dokter, Bo. Cek ribut tengah siang, Bo. Nah, ini banget, dokter, itu ombak, dokter, banyak simpen, dokter. Ada ruangan pipis ini. Menakon kuat. Begitu nyetok aji. Dadi tiang nyetok aji, tiang setok, tiang aja biar. Oh, nyakur ramo, nyakit ramo gitu. Dong apa mirip pelih gedé sen raman kini, kanti ke sakit jadi apa? Aji melat berdua mantu. Hah? Aji melat berdua cucu. Di subané tiang makin karaliang tiang, tapi kane mantu, tiang jadi ngelipuran ulian tiang tan bisa meluon-luon. Ulah tiang lebih colek, kayu tiang bangun. Kemplang tiang. Cincin kan sini. Masih tiang. Tunduk tiang. Aji enggak tiang sampat. Dika sayang aji ya tiang. Bener. Ajin jeneng murah, nitip jeneng, muni midong-midong banget jeneng. Yé, aé. Gumi to beremahan. Pragat lo. Panak aja pragat lo. Yang lé. Bener anu. Pemakejang nawang ini, kéngkén tetak murahé. Pepatah kamu, saya jani nyet, biar kamu nyanyi. Masa nyengaja murah, lumaksana kadi kéto kaping murah. Pianak ketitik, pianak sing bang media-media. Apa kartu api ngelah bener, sekaya gelah bidang bener kali kaé, nyet kegaénan. Nggih? Ya. Aji sayang kaping cening. Yadiastun sing pianak wawasan ajiné. Di murah, di kraos, lontar ngejalan dini di jagat saka dwipa. Mlegendang anak buku cening, nyakit anak buku cening. Aji Pramabela. Aji. Pramabela. Apa kan jaga di sekolah? Yang di sekolah. Kéngkén cara mangkin tiang boleh mangkin tiang perawian bénjang tiang mah dua putra. Semoga bakal ngalih somah. Boleh buang yang pulang. Edan malu. Pang sing nawang anak Bali ngemaang cening bekel. Yén mirip ada pemantun di kena cening. Ada belum tahu. Gitu. Betul? Aja. Ané kéto-kéto demen cening. Yang nista pedalan cening itu banyak bener wibawa, aliané calon somah. Nyak cening kawin putri ini. Putri. Ida Diah Anaké Agung, putri jagat Sukodwipa nyak cening. Nyawa barang wong to. Ni kéto ke pembayang aji ni kawin cening. Idang. Yang sing idang. Aji nak betul kawin cening. Eh, tapi Ibu betul. Tapi Lain tidak pakai psikologi. Isin bangunan di Karang Kepatihan dadi besik nih. Dini dadi besik. Pinaka sarana mula bakal mrasta ya. Isin kena cening nyén dong cening. Ida Anaké Agung ini Sukodwipa, tahu tak? Yang, Ibu. Jagalé dari kamu pegedong. Oh, kita. Ah. Sing kéné, sing kéto. Nganten. Nganten. Oh, jangan nganten, nganten, nganten. Nganten, nganten. Nganten, nganten, nganten. Oh, tepuk kain. Itu yang galak, Gusti Jani yang coba bang. Iya, kan? Gua cuek langsung. Wah, banyak kok. Bakal sina jadi ngodok bedong pertawang saya. Weh, weh. Ya, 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 ya. Oke. Gua kalah lu, dia. Bener kan ini? Eh, ini tuh, ini. Oke. Si kamu, si kamu, oke. Hah? Oh, yes. Kenapa? Kalau ada masih ingat pesona. Kalau mikro. Itu kalau ada kayu. Sing bani ci bertanggung jawab. Kalau lo pikir nih. Ane gedé sepadana. Nah. Woi, sing pocol bangku mau gedé sampai di cai. Oh, nah. Ada yang wak kesana. Kalau itu. Lung mata ada dua. Yang berangkat yo. Ini sekalane lungan batu. Yén suba astren bapa jani, yén bapa sana, yén bapa guna-guna. Jani bakal urip bapa, urip bapa urip, watek sawa bulu. Sawa bulu tuh. Ini pakai. Nah, pakai. Aduh, iya, Bu. Siapa apa, kan? Ya, aku ya, aku pakai. Oh. Anggon nyabat anak luh di tengah. Nyén jedot engkai. Oh, yén perah gumuh apa nyatu. Oh. Bapak, bapak, lo. Bapak, ibu koseng, anak cenik ada bajang. Sebab ya, sebab. Ya, sebab. Dia pasti kau cailah satu tuh kau. Ayan, jangan aku, Ayan. Aku. Ayo, Ayan, ayo. Oke, jalan, Cai. Jelek gua. Ayo, asam kan, ya? Asik, yang penting yang mana lu? Lu tengok, lu tengok. Ya. Cing leng-leng kan. Saksa kamu sih. Ini apa genteng di bumi ini? Yo. Masalah cing mau cayo-cayo. Kesumbat ya. Wah, dia makin mesti. Ini jelek juga, sumbat. Masalah ketara bumi kau petawang sih. Oh. Ya. Ini tuh nggak dapat bodoh ini. Jangan bodoh, Pak. Yén sing wénten mesti muda-muda, yén séda dadi aji. Bae, mesti yo. Muda, muda, muda ini. Lo nyao, lo nyao, lo nyao. Kita jadi jelek-jelek. Weh, nak iya séda dia ngebuk, nak lo. Halo, sing ngomong. Baru. Sejelek-jelek kan Ramon, aku ragu lah. Ketahuan sih. Nih, bener punya metode. Pak, oh, tidak, bapak jangan mati, anak jangan, ayam jangan, tak sejak mungkin, yo. Mau, sejak mungkin, bapak jangan. Kalian siapa? Kalian si Billy? Hanya kan nyerah. Dadi adi énten siap kurang makin muda. Séda iya jadi iya muda. Muda ini muda. Muda, muda. Tidak pada kencingnya. Les, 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 les. Ayo, cingnya, ayo, ini. Ayo. Yén kéné mirib sipun dini di puri, paman patut lakar malaksana. Yén alian di pawana, murah bagus sing prasida main tolak wali ka puri. Sampun tenas sengkaripun patut wali mriki. Bener. Leres kayun betul. Jani ngayah paman. Puspa iya paman murah di kerangkeng. Peragatan paman anu patut malaksana. Mangkin di mana mangkin tiang lantas ipun. Malaksana, paman. Iya, sida atur. Gedé tak berarti jani. Kénkén dugas mucal wiangung di pesetan, kesuangsan gerak kita. Sakita arep genah beli. Ngleganang déwék tiang, tiang sing kang mekelin, tiang sing kang. Apa mawinan kéto? Menakuran, ah. Mula ni ajak-ajak tiang pang sida pragat biasa kéten tiang. Memarakan ida tu agung kita. Nyak ulian beli jani majalan tiang kang jalan. Oh, ulian sepilih kabeh anak. Kanti lemas mati ké. Cutet irama sepilih kabeh anak. Nah, ada jalan. Lumayan, lumayan sangkani. Pakardin beli, mawastu kian maan tongos, ya rahayu di kehidupan. Laut yang laksana mau berjalan. Anjing sakit, sudah sakit. Sakit. Ampura, Gusti. Nawang cai. Kegiatan matan ci malu. Liwas lima ke samping. Dadi kén bener kén aji cai ngidih kelih. Ampura. Mana Ida Agung Putra. Liwas ina boleh cek. Ditu ci ngidih kelih, ditu ci ngidih pangampura, mana bener ci dadi. Udah liwat bener tuh. Enggak sih, mana Bapak? Oh, Bapak liwat tuh. Eh, Ngurah Bagus. Di pelangan jani, mara ci inget tekén padéwékan. Nyantenang iba lakar pelih. Yén sing bener ban ci matur, ampura. Gelah mula patut diwakang danda orang pati. Mati pragat ci dadi lemu. Nah, matur ci bener-bener pada tekén gelah. Kena ban ci bener mati pelih. Nah, kemudian ci lakar bani ngungsi karang kepian. Ingat? Ini misi baik. Waké ngeraos di lugu dan China. Cai ngai-ngai nguk di kéné-kéné. Di subané kepelak cai gayan ci ketara pati gréné. Dia bukti. Sareng Gusti Jiwa. Sudah, sudah, sudah. Tiang bukti. Dané Gusti Jiwa. Mesuang. Tapi itu kenapa? Elem, elem, elem. Ada bukti. Saya nggak ngerti. Hah? Elem. Apa? Aduh. Bukti lah, bukti lah. Oh, kenapa? Mesuang bukti lagi. Seret. Né nomor. Né isi. Né dia kena hang cening. Putih ning soka wibawa. Mo, jak pasti bakal. Nunggu. Tuang. Cara iya, Beb. Oh, dadéné. Dané isi. Nya kala, oh, ribuan ni memang. Nggih. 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 Dan jangan jiwa nggih. Saja gelah né nyaksiang. Jangan kamu. Oh, di sana, di sana. Wow, eh. Woi, woi. Ngan. Woi, woi, woi. Sing ada kata. Ngan, mana selesai kayak polonya, nih? Woi, polo, polo, polo. Woi. Nang ujang cing apa baca, mai? Di Paseban Agung, no. Aku lo kok sareng sami, nggih. Yang lo, lo tuh. Weh, ada bangkong dubang ini. Woi, nak lu mana bangkong ni kau, nak bangkong. Nih, yang anak, lo ngalih mikro tuh. Ah. Weh, oh. Sini mau kejang cara cicing mesuke. Tapi jani ada rasa makejang, kambing sing ada makejang tebor, kan? Iya, nak tuh, nak neng ngentot kenapa memunyi? Nek, nak bon sipah wa nak lu ini, nek. Bon sipah wa, nak bon buka wa. Kontrol bungut, kontrol bungut. Jadi. Anu itu. Ya kan, kok balik cewek, balik tuh. Balik ya, anak lu, Bang Batok tuh. Misi bunun cunguh, misi bunun sipah, misi bunun. Ada baca meraja. Nih, baca meraja gitu. Kayaknya kok itu. Oman bagus. Né bakal né abo. Nyet nyet nak kok nak lo, sahabat nak lo. Asli nyoba tuh. Emang nak ini yang. Sahabatnya nak lo, jelek dibangun gitu. Nang wae. Mana aja bangun. Sampai kami makau bicara ini. Yén saja kita. Nih. Ini polo sing silut nih. Sing misi lut sing nawang pangrasa ci, nyekala bata awak nak nyabat, bisa bodol pemutih. Amat tengah tidak di jelma. Woi, ya, Bung. Yén kéné bicara kemongan lah. Pianak paman yén Ngurah Bagus ngaba sesipet. Ada parekan ngaba lengan bata. Di pelangan jani, nang paman mupu matur bala penglah. Udianglah lepasang bicara. Ratu pinaka Cakrawati di kéné jagat, ya. Patut nglepasang bicara, adep dana, dana, anu becik. Mangkin puniki adep. Tujuan titiang éling ring kekatuan Ida Anaké Lingsir, Ri Aji, riin Raja Pemimpin Candra Déwa. Tatkala nglepasin jagat niki, nglepasin wicara wénten niki, Ida madué sungsungan pusaka Ki Bajra Sakti sané malinggih ring pamrajan. Yén kemanah begitu, pinih becik Cokor Déwa nika mangkin keturunan nglepasin wicara. Tapi mawinan siapa nika? Pét pradé wénten jatma corah, jatma jelema, ngawirana napi-napi riki ring puri. Yén nika sampun kasuarang ring Ida Yaji riin. Kan sida ipun jagat kedunia, napi kaningan bisa lunasin padem. Dadi sing maimpas yén cara atur paman. Raja Déwata Duati, rikanya kena pasang jagat, mula pada nedunan pusaka Ki Bajra Sakti. Inggih, mangkin mabinan-binan Cokor Déwa nglepas jagat, raris pemanggihan nika. Patut pisan punika. Raris ledang mangda nedunan dulu pusaka riki ring jagat. Sing mangda kita sekarang saya. Benar? Hadir. Kirimlah ke Raja Batu. Rupa gedeg, rupa kéné, kasuaraan dari diri. Jeg pusaka itu, Betara Indra sempat kalah kasar dengan jatuh. Nah, tiang mau, yén mula saja beli prawira, mula yén nu sayan Bajra Sakti di buka kita, itu rasa. Waké suba sai ngerah ina, waké uyang kéné masih kenapa? Ring kahanan kami mangkin banget yang nyungsut sareng anggeras sidi bakti. Dumadak malarapan Ki Bajra Sakti. Prasida titiang nepasang wicara sané patut. Inggih Ratu Agung, ingkepan kayun Cokor Déwa, nunas ica ring Raja Déwata Duati duéné, ring lelungkur dué sami. Duaning Ida Sang Hyang Iswara sané malingga malinggih irika sasijuaning Bajra duéné. Raris. Ratu Hyang Déwata Duati bagas. Ledang dunan titiang kami mangkin. Titiang nunas pamupus ring margi sami Déwata Duati titiang. Nah, jak pesuang. Ketua pusaka puri ketua. Yang Sang Hyang Sakti. Sakti kami dong. Kayak ciu saja. Singkir, singkir. Duitin, duitin, duitin. Betul, slow. Berapa yang mangkin iki, Joko? Eh, Paman Agung. Kade rasa asal buku gelas ini. Ayo, dengan paman kamu pada laksana buku ini. Ki Bajra Sakti, pinaka senjata pamungkas. Suba nyerayang. Paman ané ngaé budaya pokokné. Ampura. Paman patut masih mati. Ampura, titiang tunas urip. Nih. Sing ada dalam paman menjelaskan pada perintah. Paman dalam. Titiang. Mangkin puniki antuk. Duaning wicara puniki sampun mawasta. Tegas raja niki, mangda puput pamangkin Ida Hyang Anak teka kalih, mangkin ledang, ledang Ratu, kekanten mumunipun celepang. Kak kalau sampun dosa wicaran kemana puniki, wau raris magiang pamekas. Kula bener yen cara apa paman, sokone telah melaksana. Berada dia Paman Agung, dan di lapangan apa kerangkeng. Saya marahkan. Ya, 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 ya. Karena saya ya katanya. Niki, niki, tapi. Wéh, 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 wéh. Eh, bengkok, bengkok. Cing, anak lo, buat. Sudah. Eh, ya. I Déwa suba nyaksiang, wicara di puri suba ngadang pragat. Malarapan di Bajra Sakti. Ibu ni Déwa ni kawan Déwa suba pada adung di pelanggan jani. Misalnya Déwa mata kalian kula patut jangkau salah kirani. Suksma, aksama yang masih saget kok ada boleh kerawasan itu. Sambil siap saja kok. Sambil sebenarnya ada misi nanya. Ampurang titiang, sangkanipun kanak titiang mawastu ganggul pun mangkin Tuhan. Mangkin titiang pinaka penepos titiang, titiang betul. Jalan, jalan, kaki-kaki, berangkat juga. Kecamatan Ubud. Om Santi, Santi, Santi. Om. Baik, hadirin para penggemar seni, para pecinta pesta kesenian Bali dan penonton yang berbahagia. Demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan drama gong Sanggar Kelapa Gading sebagai duta Kabupaten Gianyar diiringi sekaa gong Sanggar Manawa Santi. Sekali lagi kami mohon tepuk tangan yang paling meriah, Bapak dan Ibu. Selanjutnya kami lanjutkan dengan sesi foto bersama. Untuk itu kami mengundang para penabuh dan seluruh sekaa Sanggar Kelapa Gading untuk turut hadir di tengah-tengah kita di atas panggung.